Añí no dóijjo, bonora buzíbolla hoó foredde. Arobi mazé dóile intecár hoó. Añárar bácar mazé óile tuáñr corom zaga uwá ói zargói de óile, étunor mazé buzó de tuáñttú ki laiggé, búk laiggé. Ot faiyó né hotá? Etóile tuñí Facebook, YouTube or mazé góliyoré honó ulenda maiyafuain saá sára, lenda maiyafuain saá sára. Endilla tuñí nettó de eçé tuáñr héyal diya, tuáñr górwalir gar uzu, corom zagar uzu loiya sára. Tuáñttú de zi ki óiye de óile, tuáñr corom zaga uwá ói zargói de óile, hóde górwalir loiyóre zururot hodinor bútore fura gorón nan saá. Hodinor bútore zururot fura gorón saá. Sáñte juab diyé de, bála gorí fúniyon, hóde cáhawot hoó de iín óilde gar tel, gar ruh. Cáhawot, gar tel, gar ruh. Yá yó tuáñr gattú cáhawot fúrai zargói de óile tuáñttú koborot zagói foribó, en hoódde. Ek motto zururot fura goitté 3 din baade baade goró. Hétolla háftar mazé dui motto gorí. Nizor górwali ólloi háftar mazé dui motto zururot fura goró. Híyattún aró bec hárgis honó ottót fura nogoijjó. Kiyá fura aró zururot fura goríbolla búk beci nuaiyé de óile, zururot fura goródde óile tuáñlla beci nuksan óibo. Tuáñr gaar mazé gorom aiyé de óile, tuáñr corom zaga Añí no dóijjo, bonora buzíbolla hoó foredde. Ar étunor mazé buzó de tuáñttú ki laiggé, búk laiggé. Ot faiyó né hotá? Etóile tuñí Facebook, YouTube or mazé góliyoré honó ulenda maiyafuain saá sára, lenda maiyafuain saá sára. Endilla tuñí nettó de eçé tuáñr héyal diya, tuáñr górwalir gar uzu, corom zagar uzu loiya sára. Tuáñttú de zi ki óiye de óile, tuáñr corom zaga uwá ói zargói de óile, étunor mazé buzó de, tuáñttú sóhi zururot fura goríbar búk laiggé, héttor mazé zururot fura goródde óile tuáñlla faida óibo. Dózi honó maiyafuaindor fotó, bídiyo saá sára, górwalir ikká héyal diyan diya sára, tuáñr corom zaga zodi uwá no ódde óile, górwalire no tuadde óile, híyar foreyó tuñí bola zori áte áte lari, yáto górwalir áte áte laraiyóre, engoríyoré, corom zagare dóro goríyoré, uwá goráiyoré, engorí zururot fura goródde óile, tuáñlla beci nuksan óibo. Fottí din hámaká góror mazé aiyóre górwalire zururot fura gorá foribó. Yían zoruri noó. Ziyánor mazé moza fa, manúic híyanor dhíkka zab de. Zururot fura gorí moza fa hísafe, moza fa hísafe bar bar, bar bar zururot fura goríballa buli ere morotfuattú mone hoó. Hoctho faiyóre bacca ói zagói. Ói górwalir cóhalló zururot fura goillé zibá moza hásel ó, etóle íba yad foillé ze nomác duk faiyé ín beggún foóra zagói. Ekmotto zururot fura goríyore moza fade óile yíanoré doóse eri dito nosá, bar bar, bar bar yían goríballa dil za. Ólekin dil zaliyó sobor gorá foribó, dormiyani torikaré ektiyar gorá foribó. Edde morotfuattún agottú aiyé goi, maiyafuattú fisottú aiyé. Te maiyafuattú agottú, morotfuattún cáhawot agottú aiyé loi, maiyafuattú fisottú aiyé dóile, hétunor mazé morot maiyafuar ki furano, cóuk furano, kiyá morotte maiyafuattú ocánti lage. Te ei hísafe asól kanun zabeta óilde maiyafuattú agottú cáhawot aái baade forottú zaiyóre morotfuattú cáhawot bair gorón, yián óilde ki beétor. Hé maiyafua íba cúhar íbar azottú honódin nozaibóu, ze maiyafuaye niki, ze morotfuaye agottún cáhawot maiyafuattú aái baade morotfua cáhawotoré ki goré, bair goré, hé morotfua íbattú maiyafua nozaibóu. Atat faiyóne. Te ehón hotá aiyédde, éilla adá gonthá, 1 gonthá, 20 minit, éilla deri cómot zururot fura gorí, agottú maiyafuar cáhawot bair goríyore, maiyafuar cóuk fura goríbolla, híyar fore morotfuar cáhawot fura gorí, morotfuar cóuk fura óu fán, étolla yían keéngoríyore fare de. Taratori, taratori cáhawot aái zaibói ó morotfuattú, ze morotfuaye górwalillói beci zururot fura goré. Dinó nosár, raitó nosár, ek raitor mazé dui tin motto fura gorér. Ot faiyó né? Ene górwali bóli hoilé zetún mone hoó, hétunor mazé zorurot fura gorá táa dóile, tuáñttú 2 minit, 3 minit, 5 minitor bútore cáhawot aái zaibói goi, yián biyaram óile ei hísafe cáhawot deri gorí aibólla zorurot hom fura gorá foribó, yián ekkán kanun. Maiyafuar córom zagar ikká tuáñr diyan héyal no rakíba. Zorurot zorurot fura gorór, tuáñr diyan héyal maiyafuar córom zagar ikká no rakíba, rakódde óile tuáñttú cáhawot hára aái zaibói goi. Hóde diyan oinno mikká rakó, alem óiye dé óile kitab saiyó tuñí, héilla ekkán kitabor hotár ikká diyan do, yáto ekkán tuáñr duanor hísabor ikká diyan do. Adá gónta, 1 gónta baade cáhawot aibó dé, yá ek surot. Ar surot lekédde, hóde cáhawot deri gorí aibólla, hára hára no aibólla, kiyal cúan dúi fele dóile, cáhawot deri gorí óre aiyé. Hóde tuñí zorurot 4 minit fura goijjó, morotfuaré hoóddiya. Hóde tuñí dekódde cáhawot aái zaito saár, tuñí ótfor aái zaito saádde. Hóde tuáñr mottú ekkána gorí ziro. 5 minit ziro. 5 minit zirai baade amottú zorurot fura goródde óile tuñí aró 5 minit zorurot fura gorít faribá. Héilla amottú aito saádde óile ekkána asé ziro. Zirai baade ar mottú zorurot fura goródde óile ar 5 minit faribá. Endilla tuñí zodi soódde óile 1 gónta maiyafua eggúa zorurot fura gorít fare. Ziyánor duara maiyafuattú eén hoó foribó dé mottú zorurot fura goijjé óiye, tuñí yó ki gorí do, tuáñr ham céc gorí do, eén hoó foribó. Buzí faijjó né hotá yá? Te acá goijjóm dé hás gorí, córiyotor hotá hísafe, báiye hotáre beckom gorí hoiyé hísafe, onoráre yián buzái dóna zorurot óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.